C'est quoi le bonheur? D'aussi loin que je me souvienne, je me pose la question. J'ai cherché, au-delà de mes entrailles, plus profond de mes souvenirs et de mes troubles. La culture n'a fait que m'abreuver de 1000 questions inutiles de plus. Pour être honnête, la réponse, je ne l'ai jamais trouvée. C'est pas qu'il n'y en a pas vraiment. Le sens, c'est comme le seum, c'est pas ce qui manque. Penser est sombre, exigeant et difficile. Tomber dans les clichés du comment être heureux ou dans les biais du développement personnel sonnerait comme de la mauvaise publicité. Pour autant, il n'y a pas de question philosophique plus sérieuse que celle du suicide. De savoir si la vie vaut la peine d'être vécue. Je me revois, découvrant la notion de tragique dans le secret d'un soir d'été, les pieds cimentés par la chaleur. L'absurdité des choses me monte au ventre. Chacun de mes organes s'imprime d'un flottement étrange, comme si j'avais pris d'un coup conscience du vivant qui se trame. Mon cœur s'accélère, et mon cerveau panique. Mes affects s'embrouillent entre eux, au point d'en perdre la raison. Je souffre d'être né et d'avoir à mourir. Je n'ai rien choisi, ni d'être ici, ni de dire ça. Je ne peux être sûr de rien, si ce n'est que pu et venin sortent de mon crâne. C'est quoi mon problème? Pourquoi j'angoisse sur des choses qui me dépassent? J'aurais pu naître de couleur noire, marron ou bien jaune, à quelques kilomètres de là, et ne plus du tout avoir les mêmes droits. Comme si j'étais condamné, je me sens coupable. Je suis pauvre, mais il paraît qu'ailleurs, c'est l'horreur, que j'ai la chance de manger à ma faim et de ne pas connaître la guerre. Pourquoi je suis là? Pourquoi je dis ça? Je me bats, je sais même pas pourquoi. C'est du sens qu'il faut. C'est ça qui manque. Tout le monde le cherche. Personne n'en parle. Il y en a pourtant partout, mais j'en veux pas. Les explications me conviennent pas. Pourtant il y en a pas d'autres. Et je crois même que j'aurais encore plus détesté d'être né à une autre époque. On nous a fait croire au progrès. On en a toujours été déçus. Pourquoi devenir riche? Comment vouloir réussir quand tout ce qu'on respire semble si pollué? Je ne vois que le tragique et personne n'y échappé. Peu importe les alertes de la communauté scientifique, ce sont eux qui décident. Ils accablent d'étiquettes comme autant de troubles mentaux. Ils abattent, comme si nous n'étions que des animaux. On croit avoir compris. On pense que la sociologie, la politique, le sport, les choses nous ont appris à ne pas répéter nos erreurs. Mais on se trompe, on est aveugle, on ne sait rien. Mais qui est derrière tout ça? Qui? Mais c'est vous, c'est moi. On a encore tant de mal à déréaliser la culture, à comprendre le magnétisme de nos mimétismes. On en oublie vite les fondements. On oublie comment le vice dépasse les élites politiques. Merde, pourquoi ça semble impossible d'être bon? C'est compliqué de vendre sa fierté, on n'a souvent que ça. Pourtant, c'est la réalité. Il faut survivre. Cette vérité habite les êtres. Le complot biologique est de loin le plus crédible. Peu de gens ont intérêt à refuser des privilèges lorsqu'on leur tend. Et encore moins à scier la branche sur laquelle ils sont assis. Oui, il y a parfois des gagnants, avec des histoires d'un romantisme qu'elles donnent l'impression que la victoire vaut la peine des perdants. Et pourquoi on s'évertue donc? On y revient. Parce qu'il n'y a rien d'autre, pas d'autre chose à faire, à croire ou à rêver. J'écris, tous les jours je retourne, je demande, j'interroge.